E nā ʻōiwi, nā mamo aloha ma nā kūlanakauhale, ma nā poʻopoʻo o nā awāwa, ma nā lae kahakai mai ʻō a ʻō, mai Hawaiʻi, moku nui o Keawe, a i ka moku o Kahelelani, me ʻoukou a pau ka welina o ke aloha i kēia lā. Aloha mai kākou. Mahalo nui no kēia hui hou ʻana no no kākou. Uh, he mahalo nō hoʻi nā hoa kamaʻāina ʻo Lono, Leone, uh, a me nā hoa kipa i kēia lā. Uh, uh, ua hoʻi mai ʻo ʻAnakē ʻŌpuʻulani, he pōmaikaʻi nō kākou i uh, kou hoʻi ʻana mai e ʻAnakē. Uh, a mahalo iā ʻoe e Kēhau no kou uh, komo ʻana mai i kēia lā. A ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Keliʻikanoe Mahi, a naʻu nō e hoʻokele a kākou i kēia hui ʻana no ka haʻawina Come Follow Me no ka lā 28 o Malaki a i ka lā ʻekolu o ʻApelila. E nānā ana kākou iā Puka ʻAna mokuna ʻehiku a i ka 13 i kēia lā, a na Leone e alakaʻi iā kākou ma ia aʻo ʻana. A ma mua naʻe o kēlā, he uh, makemake wau e noi i nā, i nā hoa kipa e hoʻolauna iā lākou iho, ke ʻoluʻolu. Uh, e nā hoa kipa, e, e hoʻomaka kākou me ʻoe e Kēhau, a laila ma hope e ʻAnakē, hiki iā ʻoe ke hoʻolauna iā ʻoe ke, kekahi? ʻAe, hiki nō. Aloha mai kākou, ʻo wau iho nō ʻo Kēhau Peʻa. He Hilo wau, akā noho wau ma Paoa i Oʻahu nei. Aloha kākou. Aloha mai kākou. E au mai Molokaʻi nui a Hina, no Hoʻolehua wau, a nei mākou i loko ka ua kilihune. Mahalo. Nani nō. Mahalo e nā hoa kipa a me nā hoa kamaʻāina kekahi. A no laila i kēia manawa, ua ʻae ʻoluʻolu mai ʻo Kēhau e pule i ko kākou a pule wehe, a laila ma hope o kona pule ʻana na Leone e hoʻomaka ana i ka haʻawina. A no laila, e Kēhau, mahalo nui. E pule kākou, ʻauhea ʻoe ke Akua mana loa, eia nō mākou, kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa e ʻākoakoa ana ma nei hālāwai wikiō i kēia lā. Mahalo i nā pōmaikaʻi a pau, kēia hui pū ʻana o mākou e kamaʻilio pū ai a kūkā a e pili ana kekahi ʻāpana o ka Paipala a pili i ka ʻEuanelio, nāu nō, he kono nō kēia e noho pū mai me mākou ma nei hālāwai, a e kūkā, a e hōʻili mai ka ʻike ma luna o mākou kekahi. Mahalo iā Leone i kona aʻo ʻana mai iā mākou kēia lā me ia nō ka ʻUhane Hemolele e aʻo pū mai, e aʻo mai iā mākou, iā kākou a pau, a iā mākou a pau. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau no ka pule. ʻAe, e hoʻomaka kākou i ka haʻawina i kēia lā. A e nānā ana kākou i ka puka ʻana a mokuna ʻehiku a i ka mokuna ʻumikūmāmākolu. A e nānā kākou i ʻekolu mau mea, a ʻo ia hoʻi, walaʻau kākou e pili ana ka paʻakikī o ka naʻau a me ka mōhai mōliaola, a laila ka hoʻomanaʻo ʻana i ka mōhai. No laila, walaʻau mua kākou e pili ana i ka paʻakikī o ka naʻau o Paraʻo. Paraʻo. A i loko o kēia mau mokuna a pau, ka hapa nui o nā mokuna mai ka mokuna ʻehiku a i ka mokuna ʻumikūmāmālua, hiki ke ʻike i ka paʻakikī o ka naʻau, ka makemake ʻole o Paraʻo e hoʻokuʻu i ka lāhui o ka poʻe ʻIseraʻela. A noi nui ʻo Mose iā ia i ka hoʻokuʻu ʻana i kona mau poʻe, akā ʻaʻole nō e hana. Um, Ma muli o ka paʻakikī o kona naʻau, ʻike ʻia ka pilikia o ka ʻāina. A ua hoʻopilikia ʻia ka ʻāina me nā maʻi ahulau like ʻole. He mau mahi au, maʻi ahulau ma kahi o ʻUmi. A akā nō naʻe, a pūʻiwa iaʻu, um, he, he mau hoʻopaʻi, na ke Akua i hoʻopaʻi uh, ka ʻāina, ka poʻe, na Paraʻo um, me kēia ʻano maʻi ahulau, akā ʻaʻole ʻo ia i aʻo, ʻaʻole ʻo Paraʻo i um, uh, ʻoluʻolu a aloha i nā poʻe, a mau nō ma muli o ka holomua a ka paʻakikī o kona naʻau. A ʻo ka mea minamina ʻike ʻia ma ka ʻāina, a ʻaʻole no nā poʻe ʻAigupita wale nō, ʻo ia hoʻi ka poʻe ʻAiseraʻela kekahi. A ʻo ia nō ka minamina. ʻIke ʻo Paraʻo ka pilikia, um, ka hoʻopilikia i nā poʻe a pau, kāna poʻe kekahi, akā, mau nō ka poʻo paʻakikī, ʻaʻole wau ʻike. No laila, i ko mākou mau ola, i koʻu ola, i kekahi manawa, ke huhū wau me kaʻu mau, or ke huhū kaʻu mau keiki me aʻu, you know, ʻaʻole makemake hoʻolohe, paʻakikī ka naʻau. No laila, he nīnau kēia. I nā noʻonoʻo e pili ana i kēia ʻano laʻana o ka paʻakikī o ka naʻau. I kou ola, ua paʻakikī kou naʻau a huli ʻia ke alo mai ke Akua, a pehea i hoʻololi a hoʻopalupalu ʻia ka naʻau? A e ʻoluʻolu e Lono, hiki iā ʻoe ke pane i kēia mau nīnau. Kala mai iaʻu. Mahalo e Leone no kēia mau nīnau. Ua noi ʻia au e mahele aku i kuʻu manaʻo no kēia mau nīnau a aia nō wau i loko o kekahi lumi ma Kamehameha nei. ʻO ia kuʻu kaʻu ʻoihana i kēia mau lā ma Kamehameha nei. Ua hoʻi, hoʻi hou au i kuʻu kaʻu kula a ʻelima makahiki koʻu uh, hana ʻana ma neʻi. A ua hele, ua hele kino nō au i Kamehameha nei. A ua me he mea lā ua lawe ʻia au, ua kūʻai ʻia au e like me Iosepa, a hele i kēia kula nei, ʻaʻole wau i ʻike, ʻōlelo mai kuʻu makuahine, a ua ʻae ʻia ʻoe, ua ʻāpono ʻia ʻoe e Lona e hele i Kamehameha. No laila, ua hele aku nō au i Kamehameha. Noho kaʻawale mai ka ʻohana, a ua maikaʻi nō ma ka hoʻomaka ʻana. A laila, i ke komo ʻana i ke kula kiʻekiʻe, ua hele a paʻakikī ma kekahi mau mea. ʻO kekahi mea ʻano paʻakikī ʻaʻole wau e hoʻākāka lōʻihi, ʻo ia hoʻi, aia nō kekahi kumu a hana ʻino ʻo ia iaʻu ma ka ʻuā ʻana, ma ka ʻoʻoleʻa ʻana, ʻaʻaka kēia kumu i ke aʻo ʻana i ka hīmeni ʻana. A ʻo ka leo hīmeni, ʻo ia kaʻu i, i aloha nui ai mai kuʻu wā kamaliʻi. A ua ʻike nō hoʻi wau i ka mālamalama o ke Akua mai kuʻu wā kamaliʻi. Akā, ua hele a ʻeha ka hīmeni ʻana, ʻeha kuʻu leo. No laila, ua ʻano pilikia au. Ua noho mehameha au i loko o ka hale noho haumāna. ʻAʻole wau mamake e puka i waho a hīmeni. No laila, ua ʻano paʻakikī ia manawa. Akā, hoʻomaopopo au i nā lā Sābati a pau. Pau ka ʻekalesia, hoʻi wau i ka hale. A pule aku wau i ke Akua. Ma nā lā Sābati a pau. Na ke Akua i hoʻopalupalu mai i kuʻu naʻau. Ma nā lā Sābati. No laila, ʻo ka lā Sābati he, he lā kupaianaha iaʻu. E mālama mau aku ai no ka mea, na ke Akua i hoʻolohe mai i kuʻu leo, kuʻu leo pule ma ka lā Sābati. A laila, pau ke kula, hoʻi hou au i Kona. A ma kekahi ʻano, ua hoʻoponopono ʻia kēlā mau pilikia na ke Akua. Na ke Akua i hoʻoponopono. Hui hou me ka ʻohana a me nā poʻe kūpuna, a na lākou i aʻo mai iaʻu i ka ʻōlelo makuahine. No laila, mahalo aku wau i ke Akua. No ia manawa paʻakikī, ma ia manawa nō, ua pule aku au i ke Akua, a nāna nō i maliu mai, hoʻolohe mai i kaʻu, kaʻu leo, kaʻu pule. Mahalo. Mahalo nui e Lono. ʻO ia nō, ʻo ia nō. ʻAno paʻakikī, especially kala mai um, ke ʻeha. ʻae, ke hōʻeha kekahi, paʻakikī um, ka hui ʻana, a kekahi manaʻo ka mihi ʻana, ka huikala ʻana, no laila mahalo nui e Lono no kēlā mau manaʻo. E holomua kākou i ka nānā ʻana i ka mōhai o ka Mōliaola. A he huaʻōlelo hou iaʻu kēlā, akā um, hoʻi hou kākou i ka moʻolelo o Mose i kona hoʻāʻo ʻana e walaʻau a noi mau, noi mau ʻo ia iā Paraʻo e hoʻokuʻu i kona mau poʻe ʻIseraʻela, akā ʻaʻole, ʻaʻole poʻo paʻakikī ʻo ia. No laila, ma, ma hape o ʻumi mau manawa, ʻeiwa mau manawa, um, ua hiki mai kēia wā o ka maʻi ahulau hope loa um, kapa ʻia ka mōhai Mōliaola. A e ʻoluʻolu a Keliʻikanoe hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū. ʻAe, hiki nō. A e make auaneʻi nā hiapo a pau o ka ʻāina ʻo ʻAikupika nei, mai ka hiapo mai o Paraʻo, ka mea noho ma kona noho aliʻi, a hiki i ka hiapo a ke kauā wahine e noho ana ma ka mea wili palaoa, a me nā hiapo a pau a nā holoholona. Mahalo nui. A ua noʻonoʻo wau e pili ana i kēia paukū, a ʻo wau ka hiapo. Inā noho wau ma ma kēlā wā, a noʻonoʻo wau e pili ana i koʻu mau mākua, um, he mau mākua i hilinaʻi, i hilinaʻi nō iā ke Akua. A noʻonoʻo wau, inā Inā ola wau i kēlā wā me koʻu mau mākua ma ko lākou ʻano um, i kēia manawa, um, laki wau no ka mea ʻaʻale pepehi, ʻaʻale make wau no ka mea hoʻolohe ana i koʻu mau mākua i ke kauoha a ke Akua. Uh, akā pehea lā nā poʻe i hoʻolohe ʻole? Uh, minamina a kaumaha loa, kaumaha loa. A ʻo ka minamina ma muli o kēia ʻano mea, ma muli o ka hoʻomake, ma muli o ka make ʻana i nā poʻe he nui, ʻike mākou he mau poʻe, um, a me nā holoholona kekahi, ma kēlā wā he mea waiwai nō ka holoholona, inā ʻaʻohe holoholona, ʻaʻohe ʻai. A pēlā nō ka hoʻomōhai ʻana paha i nā akua kekahi. No laila, ma, ma muli o kēia, ua hoʻokuʻu ʻia. A ʻo ia nō ka minamina. Akā nō naʻe, um, hoʻi hou kākou i kēlā moʻolelo, he aha lā ia kēia mōhai Mōliaola? Um, he kauoha, ua kauoha ʻo ke Akua iā Mose, he kuhi, he mau kuhikuhi iā Mose e haʻi i kāna mau kānaka, i haʻi i kāna mau lāhui. A inā nō i nānā i kēlā kiʻiʻoniʻoni ʻo Ten Commandments, ua hoʻolohe paha kekahi o nā poʻe ʻAikupita kekahi, akā, i koʻu manaʻo, kēia mau kuhikuhi, um, ua haʻi ʻo ke Akua i nā, i kāna mau poʻe, kāna mau poʻe o ʻIseraʻela. A ʻo kēia nā mea i haʻi ʻia, a ʻike ʻia ma nā uh, paukū 12 ma ka mokuna 12. A laila, pono lākou e pepehi i ka hipa. ʻAʻole i hipa wahine, he hipa kāne, a laila a maʻemaʻe kekahi. A me ka, me ke koko, pono e pena, a kala mai ʻaʻole wau ʻike i ka huaʻōlelo pololei, akā pono e pena i ka paia o ka ʻīpuka o waho kekahi. A pono e ʻai i ka palaoa i hū ʻole, a me ka mea mulemule, a laila ʻaʻole ʻai maka, ka meaʻai maka, ʻeā, a me ka hoʻolapalapa, ka meaʻai hoʻolapalapa ʻia me ka wai kekahi. A i kēlā pō hoʻokahi, pono e ʻai i ka meaʻai a pau. Pono e ʻai i ka mea a pau. ʻO ia hoʻi ka mōhai, ka mōliaola. No laila, no ka mea ma kēlā pō e hele mai ana ke Akua a e. make ana nā poʻe. Inā ʻaʻale pau ka meaʻai, pono e um, hoʻopau me ma ka uahi kekahi. No laila, ʻo ia hoʻi ka Mōliaola i aʻo ʻia ma mua loa, akā ʻaʻale wau i ʻike i kēia huaʻōlelo Hawaiʻi, no laila hauʻoli wau um, no kēia haʻawina i, i hiki iaʻu ke aʻo i kēia mau mea kekahi. No laila, He mau nīnau kēia e pili ana i nā hōʻailona. Um, he aha lā ka manaʻo o nā hōʻailona o ka mōhai Mōliaola? E Kēhau, inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia uh, paukū a wehewehe mai i ka manaʻo o kēia hōʻailona. ʻO ia, mahalo. A e lawe lākou i ke koko, a e kau aku ma nā lapa uila a ʻelua, a ma luna ma ka hoaka o ka puka o nā hale, kahi a lākou e ʻai ai ia mea. A, no laila, Mahalo ʻia kēia mau hanana i mua o kākou ma nei hālāwai um, uh, haʻawina, no ka mea, hōʻike ʻia nā hana a ke Akua i mea e um, hōʻike ai um, kā Iesū e hana ai. No laila, kēia mau hana a kēia poʻe i hana ai e, e like me ka pena ʻana i, i um, Ke koko o ka hipa kāne maʻemaʻe, ʻo ia nō he hōʻailona o kā Iesū a e hana ai, ʻoiai ʻo ia he kāne maʻemaʻe, ʻo ia nō ka hiapo o ke keiki a ke Akua. Kēia mau hana um, he hōʻailona o kāna e hana ai, yeah? he mau haneli makahiki ma hope o kēia uh, wā i um, hana ai. No laila, um, a ua aʻo uh, pū wau e pili ana kēlā mau mea mulemule, nā mea a lākou e ʻai ai. Um, he hōʻailona pū kēlā i ko lākou hoʻopaʻa ʻana Yeah, um, ma kēlā wā me Paraʻo, a laila, um, he hoʻomanaʻo kēlā i ka poʻe e pili ana kēlā wā hoʻāʻo o lākou. Ka, um, no laila, ʻo ia nō, nani kēia mau mea, nā mea a ke Akua, he, he, he mea e, e aʻo, e aʻo ai kākou e pili ana nā mea koʻikoʻi e hiki mai ana. Mahalo nui. Mahalo e Kēhau. A pololei, nani nō a hoihoi nō no ka mea, ʻike kākou ua ola ʻo Mose ma mua o Iesū Kristo, a hiki ke ʻike ka like ma waena o lāua. Mai ko lāua hānau ʻana, ʻike ʻia ua mamake nā ke alakaʻi, ke ka mōʻī o kēlā wā o ko lāua ola ma nā wā like ʻole he mau haneli kaukani paha, ʻaʻole wau ʻike ma waena o ko lāua ola, akā ua like, ua ʻano like, ua mamake ka mōʻī e pepehi a ʻimi ke keiki ma muli o ka um, a ma muli o ka wānana ʻana, a ua mamake pepehi iā Mose, like pū me Iesū Kristo. A ma kēia Mōliaola, kēia ʻano mōhai, ʻaʻole mākou, ʻaʻole lākou i ʻike ma kēlā wā, akā, i ka wā a Iesū Kristo ua ʻike ʻia, a ʻike mākou nā mea ʻelua i kēia manawa kekahi, no laila, mahalo nui. A He nīnau ʻelua e pili ana i nā hōʻailona a kekahi, a na Lono e pane mai ke ʻoluʻolu inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū a laila pane i ka nīnau, he aha lā ka manaʻo o ka hōʻailona? E hoʻoliki ʻia ko ʻoukou pūhaka a me nā kāmaʻa e paʻa ana ma ko ʻoukou mau wāwae, a me ke koʻokoʻo ma ko ʻoukou lima. E huikala mai iaʻu, ʻaʻole wau ʻike ʻike leʻa i ka i ka pane, eia nō naʻe, Hoʻomaopopo wau i ka manawa a Iēhova i hoʻohiki ai iā Mose. No ka mea, mea mai ʻo Mose, He kali koʻu pepeiao, he kali koʻu waha, ʻaʻole hiki iaʻu ke alakaʻi i kēia mau poʻe. A ʻōlelo mai ʻo Iesū, ʻAʻole pilikia, naʻu e hāʻawi aku iā ʻoe i ka mana o kekahi mea āna i hāʻawi aku ai, ʻo ia hoʻi ke koʻokoʻo. Na kēia koʻokoʻo e, e paʻa ana ma kou lima, nāu nō e alakaʻi iā, iā, iā lākou. A me kēia mau mea o ke kāmaʻa, ke kāmaʻa ka mea e hoʻopakele nō hoʻi i ka wāwae. E lōʻihi ana kēia huakaʻi, kēia mākaʻikaʻi ʻana no ʻIseraʻela i ka ʻāina ʻākau, no laila e paʻa ʻoukou i ko ʻoukou kāmaʻa. E mākaukau pono, a naʻu nō e e mālama aku iā ʻoukou i ko ʻoukou hele ʻana i ka ʻāina ʻākau. No laila, na ke Akua i hāʻawi aku i ka mana iā Mose no nā kānāwai a ʻo kona kaikaina ʻo ia ka waha ʻōlelo, ka mea i ʻōlelo aku i nā poʻe i haʻi ʻōlelo iā lākou i nā kānāwai a ke Akua. No laila, he, he nani nō kēia mau mea no ka mea, he mea e hoʻohālikelike ʻia ana ke ola o Iesū Kristo. A i kona wā, ʻo Iesū Kristo, i kona wā i papekiko ʻia ai, mea mai ʻo Ioane ka papekiko, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana, ʻaʻole hiki iaʻu ke papekiko iā ʻoe e Iesū, no ka mea, ʻaʻohe oʻu mana e nākiʻi nō hoʻi kou kāmaʻa. A he mea e hoʻohaʻahaʻa iā ia iho ma, ma muli o Iesū Kristo. A mea mai ʻo ia, ʻaʻole pilikia no ka mea nou kēia ʻoihana kahuna ʻo ʻAʻarona, a hiki iā ʻoe ke pa, papekiko mai iaʻu. ʻO kaʻu e papekiko aku ai me ke ahi. No laila, na Iesū i hoʻihoʻi nō hoʻi i ka mana o ka ʻoihana kahuna, Melkezedeka, a ʻo Ioane ka papekiko loa iā ia ka, ka mana o ka ʻoihana a ʻAʻarona. Maikaʻi, maikaʻi kēlā mau manaʻo. ʻAʻole wau i ʻike iaʻu i heluhelu i ka nīnau, ʻaʻole wau i ʻike, ʻaʻole wau i ʻike he aha lā ka manaʻo o kēia ʻano mau hōʻailona. Ua noʻonoʻo paha wau, um, maliʻa paha no ka hoʻomākaukau ʻana, a ua ʻōlelo ʻoe i kēlā. Um, pēlā nō paha i hoʻomākaukau iā Mose ma muli o ke koʻokoʻo, ke kākoʻo o kana, kona uh, kuaʻana, ʻeā, ʻo ʻAʻarona kona kuaʻana ke ʻae. A makemake wau i kēlā manaʻo no ka hōʻailona o ka o ka wāwae, ka hoʻomākaukau ʻana iā ia e e um, e alakaʻi kēlā mau kānaka a pau no ka haʻalele ʻana, no ka mea, ʻike ʻia kēia maʻi ahulau ʻo ia mea, ʻo ia nō ka mea hope loa. A i koʻu manaʻo, ua manaʻolana paha ʻo ke Akua, ʻaʻole mamake ʻo ia e hana i kēlā mea hope loa me ka manaʻolana e e hoʻopalupalu ana ka naʻau um, o Paraʻo, akā, ma muli o ka pilikia, ua loaʻa kēia ʻano uh, hopena kaumaha loa. No laila, mahalo iā ʻoe, iā ʻolua no ka manaʻo no kēia ʻano hōʻailona. A holomua kākou. Um, walaʻau kākou e pili ana ka hoʻomanaʻo, ka hoʻomanaʻo ʻana i kēia mau ʻano mōhai, ka hoʻohālike ma waena o ka mōhai um, mōliaola a me ka mōhai o Iesū Kristo. Akā, hoʻi hou kākou i kēia moʻolelo o Mose a Paraʻo. A ua hoʻokuʻu, ʻakahi ma hope o ma he mau 430 mau makahiki paʻa paha i ka um, hoʻopaʻahao um, A ma muli paha o kēlā um, hoʻopaʻi minamina a kaumaha loa, ua, ua hoʻokuʻu ʻia. A e ʻAnakē, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū ke ʻoluʻolu mai ka mokuna 12. Pono e hoʻā i ka ipu, lo, um, ipu leo. Mahalo. Mahalo. Hoʻokuʻu ʻia i ka lāhui o ʻIseraʻela. Hea maila ʻo ia iā Mose lāua ʻo ʻAʻarona i ka pō, ʻī maila, E kū aʻe ʻolua e hele aku. Mai waena mai aku o koʻu poʻe kānaka, ʻo ʻolua a me nā mamo o ʻIseraʻela e hele e hoʻokauā aku na Iēhova, e like me kā ʻolua i ʻōlelo mai ai. Mahalo nui. No laila, ua hoʻokuʻu ʻia a me kona koʻo, koʻokoʻo a me kona mau wāwae, a ua haʻalele, ua hoʻomākaukau ka poʻe ʻIseraʻela e haʻalele. A laila, ua kauoha ʻo ke Akua iā Mose a me nā poʻe ʻIseraʻela ke kēia mea, a e Keliʻikanoe, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū ke ʻoluʻolu. ʻĪ akula ʻo Mose i nā kānaka, E hoʻomanaʻo ʻoukou i kēia lā a ʻoukou i puka mai ai, mai loko mai o ʻAigupita. a mai loko aʻe o ka hale hoʻoluhi, no ka mea, ua lawe mai nei ʻo Iēhova iā ʻoukou mai loko mai o ia wahi, me ka lima ikaika. Pololei, pololei. No laila, ua kamaʻilio mākou um, uh, he kauoha hou aku kēia, heluhelu wau uh, mai ka mokuna 12 kekahi, a e lilo nō kēia lā i mea e hoʻomanaʻo ai no ʻoukou, a e mālama ʻoukou ia lā i ʻahaʻaina na Iēhova, a hiki i ko ʻoukou mau hanauna a pau. E mālama ʻoukou ia i ʻahaʻaina me ke kānāwai mau loa. A walaʻau ʻia e pili ana i ka mōhai mōlia, ka ʻahaʻaina mōlī a ola kekahi. A ʻaʻole mākou hana i kēia ma ko mākou hale pule, a kēia hale pule nō, akā mālama mau ʻia, hiki ke ʻike, mālama mau ʻia ma kekahi mau um, hui hale pule ʻē aʻe i ka mōlī a ola, ka ʻahaʻaina mōlī a ola, ke ʻano o ka ʻai ʻana i ka meaʻai a pēlā aku. Um, no laila, um, he mau kauoha pili i kēia mōlī a ola i hiki ke ʻike ma ka mokuna puka, uh, ma ka mokuna 12 a kēia mau paukū i hoʻolele ʻia ma lalo nei, a inā makemake ʻoe e heluhelu no ka mea ʻano lōʻihi, a heluhelu nō, no ka mea loaʻa ke ʻano o ka ka lā no ka ʻai ʻana, um, ka ʻano o ka meaʻai, a pēlā aku. ʻO ia nō, a ua mamake ʻo ke Akua a Iesū iā mākou e hoʻomanaʻo, e hoʻomanaʻo i kēia mea i hoʻi hou aku i ka pilikia kekahi. Ua walaʻau mākou um, ma ka haʻawina i hala aku nei, um, e pili ana kēia, he ʻano hoʻopōʻaiapili paha ka ma ka wā pilikia, uwā, pule, i ke Akua no kona kōkua, a laila kōkua mai ʻo Iesū a ke Akua iā mākou, a i loko o ka wā ʻoluʻolu a kekahi manawa poina, kekahi mau makahiki paha poina, a laila hoʻi hou i ka pilikia, a ʻike mau kākou i kēlā ʻano mea. A ʻo kēia ka lā mau lā hope loa o kēia wā, no laila manaʻolana ʻaʻole mākou hoʻi hou i kēlā ʻano um, hoʻopōʻaiapuni paha, kēlā ʻano pōʻai, he aha lā. No laila, um, E, e Leone, he, he manaʻo um, ko Kehau. Kaʻana, oh, Kehau, kaʻana mai. Mahalo, mahalo nui. Um, makemake wau e hāpai i ka manaʻo, ka nani o ka hoʻokuʻu ʻia ka lāhui, ʻeā? Mau makahiki lākou i hoʻopaʻa ʻia ai. Like kēlā iā kākou, no ka mea, ma muli o kā Iesū hana, e hiki ana iā kākou, nā kānaka hana hewa, ke hoʻomaʻemaʻe ʻia a hoʻi aku ke Akua. ʻO ia ka manaʻo i noʻonoʻo ai wau, ke kumu i ka hāpai ʻia, ka hoʻokuʻu ʻia ka lāhui, ka hiki iā kākou ke hoʻi i ke Akua, a manaʻo wau, hiki paha ke um, kaʻana ʻia kēia ʻike iā ʻoukou. Mm -hmm. Maikaʻi, mahalo nui. Ua mamake e hoʻolele kēia wikiō akā ma muli o ka hola, a hiki ke hoʻopaneʻe. Um, kēia wikiō e pili ana wale nō, e pili ana i ka, um, ka ʻahaʻaina hope loa a ʻo Iesū Kristo me kona mau uh, poʻe o ka poina Haumāna. ʻōlele, hua ʻōlelo. Haumāna. ʻŌlelo hou? Haumāna. ʻAe, pololei, kāna mau haumāna. Um, a laila, hiki ke ʻike, e like me kaʻu ma mua, hiki ke ʻike ka like ma waena o Mose, ke ola o Mose, a me ke ola o Iesū Kristo, ka mōhai mōlī a ola a me kā Iesū Kristo mōhai kekahi. A ma, ma ka um, ʻahaʻaina hope loa, um, ʻike kākou ka manaʻo o ka hōʻailona o ka palaoa a, a me ka wai hua waina, a laila, um, kala mai. Uh, ʻO kēia nā nīnau, a inā mamake ʻoukou e kaʻana mai i ka nīnau, pehea kākou e hoʻomanaʻo i ka mōhai Mōliaola ma ko kākou ola a me ka mōhai a Iesū Kristo kekahi i loko o ko mākou ola? Um, no ka mea, ʻike ʻia ua kauoha ʻo ke Akua iā mākou e poina ʻole, ʻaʻole, ʻaʻole poina e hoʻomanaʻo i kēlā mōhai. No laila, e ʻoluʻolu ʻoukou, inā hiki paha ke hoʻomaka me ʻAnakē ʻo Puʻulani, pehea kākou e hoʻomanaʻo i nā mōhai? I loko o kēia puke a um, Kauoho Kahiko, he piha um, i koʻu manaʻo, piha me nā kaona like ʻole. No ka mea, kekahi manawa pono e heluhelu hou, heluhelu hou, e hoʻohālike paha ia mau paukū a me nā huaʻōlelo i loko i ka mea e aʻo ʻia nei mai Iosepa Kamika mai, ua mōakāka nā mea he nui e pili ana nā mea i aʻo mua ai e nā kāula. Abrahama mā, Iosepa mā. ʻO ka mea nui o ko mākou ola i poina ʻole mākou. ʻO ia koʻu manaʻo. E hoʻomanaʻo mau, a pehea mākou e hoʻomanaʻo mau i loko o ko kākou mau ola ʻana he he nui nā mea a puni iā mākou a hoʻokaʻawale ʻia nā mea, nā mea laʻa mai ka Lāpule mai. Kekahi manawa, a puka aku kekahi ʻAkahi nō puka aku mai ka hale pule a poina ʻia kekahi mea. ʻO kēlā, kapa ʻia nā kūpuna o ka wā ʻai palena. He mea manawa hoʻomanaʻo. Hohonu i loko o mākou ke kumu o ko mākou ʻai ʻana. No ka mea, e komo nei kēia nā mea laʻa ʻo Iesū i loko o mākou i poina ʻole mākou iā ia a me kona make ʻana, kona mōhai ʻana. ʻAʻole mākou mōhai ana nā mea pilikino, nā mea e ola nei, akā mōhai mākou i ko mākou naʻau haʻahaʻa a me ko mākou ʻuhane mihi. ʻO ia ka mea nui i hoʻomaopopo a hoʻomanaʻo mau ai Iesū. ʻO ia kā mākou mōhai. He mōhai nō. ʻAʻole he holoholona, ʻaʻole he mea ʻē aʻe koe nō ko mākou kiʻekiʻe, ʻaʻohe mea, ʻaʻohe waiwai ia mea. Ka haʻahaʻa, ka naʻau haʻahaʻa me ka ʻuhane mihi mau. ʻO ia ka, ʻo ia ke aʻo o kuʻu mau tūtū iaʻu. No ka mea, i ko mākou wā ʻōpio, ʻaʻole mākou kamaʻāina loa kēia ʻano mea. He ʻano mea pohihihi ke heluhelu hou, no ka mea, pono mākou e um, Hoʻopaʻanaʻau paukū palapala i ka manawa pule mākou. Hoʻopaʻanaʻau ʻoukou, helu kekahi paukū palapala ka manawa ma mua o ka pule ʻana. Akā naʻe ke ulu aʻe a hōʻike mai ka ʻUhane Hemolele, ka waiwai, ʻo ia ka mea laʻa loa ma waho o ka hale laʻa, kēlā ʻai, ʻai ʻana o i kēlā manawa mākou e hele i ka pule, ʻo ia ka, ka hana nui. Mākou e ʻai a komo hou i kēlā berita a mākou i komo mua ai i mea ola hou, kohu mea he ola hou i loko o mākou. He mea nui a hohonu e noʻonoʻo ai pili ana kēia ke hana ke hele mākou i ka pule ma lalo o ka ʻoihana kahuna. He mana nō. Pili nō ka ʻuhane pū, ʻaʻole he, he, he hana ma ka lima wale nō, me ka noʻonoʻo. Komo kēia i loko o mākou. He mea hoʻoikaika ke kino, a me ka ʻuhane. Me ka ʻuhane, ʻo ia ka mea nui. Mahalo nui e ʻAnakē, mahalo nui, pololei, pololei. He mau manaʻo hou aʻe? ʻAʻole loa. No laila, ʻo ia, um, ʻo ia ka hopena o kēia haʻawina um, pili ana iā Mose, a uh, kāna pilina me Paraʻo, a uh, ka noke mau i ka noi mau ma hope o he mau manawa. A i ka hoʻokuʻu ʻana i kona mau poʻe, a ua ʻike ʻia ka pōmaikaʻi ma hope o kēlā, a ua pōmaikaʻi mākou me kēia ʻano mau hoʻomanaʻo, a ʻike mākou kēia mau moʻolelo. Um, no laila, Akā nō naʻe he mau kānaka kākou, he mākou, a kekahi manawa paʻakikī, kekahi manawa poʻo paʻakikī mākou, a ʻo ka mea nui, ua ola a ua make ʻo Iesū no mākou. A pōmaikaʻi ʻia mākou me kēlā makana nō. Um, inā hiki iā mākou ke hoʻomanaʻo kēlā, kamaʻilio wau me kaʻu kāne, um, no ka mea ua ua noho ʻo ia i loko o kekahi ʻano pilikia no he mau makahiki, a laila ua ʻimi a, a loaʻa um, ka pilina me, me Iesū Kristo, a ʻano ʻakaʻaka wau iā ia, no ka mea, inā kamaʻāina ʻoe i kaʻu kāne ma mua, ʻaʻale pēlā kona ona um, ola. He kanaka kolohe a ʻakaʻaka ʻo ia. Akā nō naʻe, ʻike wau i kona hilinaʻi i paʻa i kona naʻau um, i kēia ka mōhai o Iesū Kristo nona, a ma muli o kēlā, ua, ua hiki aku ʻo ia i kekahi pae, i ke, ʻaʻole wau ma kēlā pae, a he wahine poʻo paʻakikī wau, a kekahi manawa ke walaʻau ʻo ia e pili ana i ka mōhai, a pili ana i ka mihi a ka huikala, a Kekahi manawa, ʻaʻole mamake wau hoʻolohe, a no ka mea, he kanaka wau, akā nō naʻe, uh, manaʻolana i kekahi lā ke hoʻolohe a heluhelu mau i kēia, a ʻo ia ke kumu mamake wau e komo piha i kēia papa. No ka mea, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau hele i ka hale pule i kēia mau lā ma muli o ka ʻeha i loko oʻu, akā, ʻo pono wau e hoʻoponopono i kēlā mau mea, akā, ma kēia mea, me kuʻu mau hoa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma laila nō koʻu wahi laʻa. Ma ʻaneʻi nō koʻu wahi laʻa i hiki iaʻu ke hoʻi hou, a i ʻaʻole i pau loa, ʻaʻole i haʻalele loa i koʻu pilina me ke Akua. Just ua poʻo paʻakikī wau. ʻAʻole mamake wau e lilo e like me Paraʻo, akā, um, you know, manaʻolana wau i hiki iaʻu ke, ke, ke kau i ka pae like me kaʻu kāne. Um, aʻo ʻo ia iaʻu, hoʻāʻo wau e hoʻolohe kekahi manawa, ʻaʻole wau hoʻolohe ma muli o koʻu poʻo paʻakikī, akā, mahalo nui wau iā Iesū no kona mōhai no kākou a pau. Me ia manaʻo mahalo nui no ka hui ʻana i kēia papa a Keliʻikanoe, kou manawa. Mahalo. Aloha nui iā ʻoe. Mahalo nui e ke hoa. ʻAe, kākoʻo wau i kēlā manaʻo. Mahalo e, e One uh, no kēia haʻawina e pili ana i ka paʻakikī o ka naʻau, ka mōhai mōliaola, a me ka hoʻomanaʻo ʻana i nā mōhai. Uh, ua maikaʻi, ua paʻa nō ka haʻawina. A mahalo hou iā ʻolua, uh, iā Kēhau lāua ʻo ʻAnakē ʻŌpuʻulani no ko ʻolua komo ʻana i kēia, um, kēia uh, hui kūkākūkā. Uh, ua pā nō ka naʻau a ka lohe ʻana mai i, i nā manaʻo maiā ʻolua mai, a uh, i nā manaʻo maiā ʻoukou mai. No laila, um, manaʻolana wau e maikaʻi ana kēia pule no kākou a pau, a me kēia manaʻo e, e pani ana ʻo Lono, mahalo e Lono no ka uh, pule ʻana, uh, pule panina no kākou. E huikala mai iaʻu e Keliʻikanoe. Hiki paha iā ʻoe e ʻanakē ke pule mai no, ma, no kākou. Kēia lā ʻoiai ʻai nō ʻoe me kākou i kēia lā. Mahalo, hiki nō, mahalo. Mahalo. E ko mākou Makua lani, ke Akua mana kiʻekiʻe loa o ka lani a me ka honua, eia mākou kāu mau keiki, i mua ou me ka mahalo nui i ko mākou naʻau iā ʻoe i kou lokomaikaʻi iā mākou pākahi a pau. E huikala mai iā mākou i kā mākou mau nāwaliwali like ʻole ma ka ʻōlelo, ma ka hana, ma ka noʻonoʻo. E ʻoluʻolu ʻoe, pāhola mai kou ʻUhane. E hoʻonoho ko mākou naʻau me ka maluhia i loko ou. Kōkua mai iā mākou e hoʻomaopopo mau i kā mākou mau ʻaelike a mākou i komo ai me ʻoe. Hoʻopōmaikaʻi i ko mākou mau ʻohana pākahi a pau ma ʻō ma ʻaneʻi o kēia honua me nā poʻe a pau āu ʻike ai he pono e hoʻōla ai, e kōkua ai, e mālama ai. Mahalo nui no kēia hui ʻana me mākou, nā hoaaloha, nā hoa o ka ʻEkalesia o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. Mahalo nui iā ʻoe i nā pōmaikaʻi a pau e pāhola mai kou aloha ma luna o mākou a hiki iā mākou ke ola hou i loko ou, i piha ko mākou ola i loko ou. ʻO kēia kā mākou leo pule haʻahaʻa, mahalo nui i nā poʻe i ʻākoakoa mai, i kōkua mai iā mākou e hoʻomanaʻo mau aku iā ʻoe i loko o ka ʻōlelo makuahine. ʻO kēia kā mākou leo pule haʻahaʻa i loko o ka inoa o kāu Keiki hānau kahi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. E mahalo nui ʻAnakē. Mahalo. ʻĀmene. Mahalo nui. Oh. Nui. Ka hauʻoli e hui me ʻoukou. Mahalo nui. Ke Akua pū. Aloha. Mahalo.